banzambi moyo wenu tokubetana kabijilelu watu wetu kutendelela nzambi mumokulu wetu wa Chiluba nango tujifilai kujimukalenge nimeishe tuonso ne mioyo yetu kujimukalenge bwa nyuma atulombole nyuma ikala munga chumwetu mwaba wonsu udi wikalanga na chikondo chipaji ukangula jiyeji umanye bwane ukangula bawo kutendelela na shabikala twetu katwena tumunangana kadidi tegamana yetu njase nyuma waka tutekala bukuji mukalenge uju tulombolo eyo bana banzambi tudi mwabe ukabiji bwatwetu kutendelela nzambi nyungu tudi muchikondo cha mamanyisha butudi tusengelele bana betu bonso mbwase chikondo chinu jinufeta bindi jimbiebi anyi mujiba bigila video nuibanya kujiba kwabo bwalwe uji mushindu tujimo kutangalesha lomulwempe lwa mukalenga wetu Yesu Kristo kukwabo nungunu tukwachisha kubwalwa abo mbwalu bwa tujiba manyi bimpene mumatunga babenda tutwekelangana twaka bigidisha baleji nungu bana betu babungi batangala kamatenga malabanayi badi misami ko boku fatu kampinje na mabejaji mikala ko boku tende bikala bwal bukol nana baleji betu misami ko abuna shemena ka bibo baleji to kumva me yanzambi mumi akulimi ko apa mo bako abuka bena batambu kumva bimpe meneto badi bajinga bikala bonvo di yanzambi mumokulu wetu ngubo bwalwe bunu tukwachishe no tumina bantu bakwabo ne nana nkabidi no baye mu YouTube nenu bakuma mu Chiluba gospel njimenyi bwane nunu tupete numana maisha tuenda londangana ne kabidi na shimu Facebook nujuma kuyemomo kadi senleje tumbwane nujenze ba membre ngo amena abonné nungo e partager ne kueme kabidi kunanga edi ndi senleje tukunuchi to ask July bwaji kwa chidie nkubwalwebo nunko balbu kwa abu kudima mu wetu muko abu Monica Mutombo ujiku Amerika mpinje kwa Etazini ujimubanga malu amajimi kwetu nungu nendo baka bji mu YouTube nuku mama ni Monica Mutombo nujanu kabidi mwakumumona sami kwa abu nujumu kuikilani bikala bantu badi ni majinga kwenzi ma project kwetu taski jila mama nisha ataka jibaso kuamba ne nanga kabidi bwatungi mbetu kwachisha bumu jisumbu cha tatu chigangu ne dikangu ne tatu kasende na abaga bibene koral munene wa ba presbyterien nungo bana betu bonsu mukilisto badi mo kuikala ni jefe jafa bwaji bwalo ni butambi bimpe bini kala nuji nubelela na kabidi menje kubwalo taski jilai nungo ne tubangu tendele kwetu ni musambu wa bantu bonso musambu wa bantu bonso udi nomba makumi ya sambombo ni sambombo wa badi bikala ni mikande ya misambu nomba makumi ya sambombo ni sambombo zambi udi mulombo di Uji undombola
Eyo bana betu twasikidila kudi tungimbe tudi tutukwachishe ni bisanji mukwimba kwetu nunku mpinjeu netu bale mukanda wa Nzambi netu bale mukanda wa Nzambi netu bale mukanda wa Nzambi mujifungila jikulukulu ne jifungile jifya mujifungile jikulukulu netu bale mumukanda wa Oshe. Mukanda wa Oshe ya chapter mwinayi mvesi sambombo bedi bambe nunku bantu banyi baji babu tujibo bwalu bwa kabena ne lungenyi bwalu bwa wewe wakubenga lungenyi ne kubenge kabiji bwa wewe kwikaji mwakwiji wanyi bwalu bwa wakufwa mikenji ya Nzambi webe moyo meme kabidi nempwe bana bebe moyo nembala mon France bwa bantu kabidi bonvo bavo bangamba bwana utukala nshutu bajila. Mon peuple est détruit parce qu'il lui manque la connaissance. Parce que tu as rejeté les connaissances, la sagesse, je te rejetterai et tu seras dépouillé de mon sacerdoce, puisque tu as oublié la loi de ton Dieu. J'oublierai aussi tes enfants. Tu as ya mujifungile jifya. Mujifungile jifya mumukanda wa Yone. Chapter mwanda mukulu. Verse 31 ne kudi 32 Verse 31 baji bambane. Yesu akambila bena Yuda bakwita buje jijandine binu ashala mujijanyi nujiba yiji banyi bulelela nenu manye kabidi bwalu bulelela ne bunufe buji shikaminyi binu ashala mujijanyi nujiba yiji banyi bulelela nenu manye kabidi bwalu bulelela ne bunufe buji shikaminyi bulelela ne bunufe buji shikaminyi bulelela ne bunufe buji shikaminyi. Tulomba Nzambi tudi tukusagidila tatu bwalu bwa uji utuyisha katataka mujidye tudi basu bwa nyuma weba tuyishi akangule michime yetu bantu bonsu baji bonvuji yeji jiba kwachishi mudina ja Kristo. Amen. Kadi kumpala kwa kwanji kumvudi nye tutambe kuteleje kabidi musambu kujitunyimba twetu chisumbu cha tatu jikangu ne bene jende ni tatu kasende. Yesu wakumbikile byanyi
Batu tukumbuka mumiji maki bolga tulibena Kristo. Temena bidero sanga busho. Yesu wakumbemela. Kumbuka mumima. Wakumbemela. Wakadi mumalu osa wakadi awo wawewe bigidi bwena mwana wa nzambi kuntemena ngingero isanga bushwa Yesu wakumbikila mungamumilima
Yo bana banzambi twakumva tuditwela bena tunyimbe twetu twasikijilo wa bunyi twakumva kubala kwa mkanda wa nzambi mujifungile jikulukulu ni jifungila difya bwalu bwetu butu jinabulelu mbwa bujishikaminye jije tujalelu jijifa bwalu bwa bujishikaminye fanu amanya bwalu bulelela ne bunufa bujishikaminye tuli bamanye bimpe bwane kakwena muntu pa bulobapa ninji tunga ninjiku nimbantu kai bonsu muntu ujikayidijinga ne bujika jiji mvita yiji pa buloba bonsu bukwataka nafa bujanu bwa bantu baji bajinga bwa kuikala ne bujika jiji la liberté bantu mbaso kuikala ne bujika jiji nansha munzubu bantu mbaso kuikala ne bujika jiji mumatunga bantu mbaso kuikala ne bujika jiji mumeku bantu mbaso kuikala ne bujika jiji nansha muekelezia bantu mbaso kuikala ne bujika jiji bujika jiji buji chintu cha mushinga mukole kudi muntu yonsi uji mufukibo kudi nzambi mwishi mwajulu ne jiba kadi bwalu butu jinabu mbwa kumanye bwane bujika jiji bwinabu mbwa mushindu kai bujika jiji mbwa kuikala umona muntu mufende chanana nunguba kwa mane nji muikala ni bujika jiji bwa kwenze chonsi chinji muso anyi bujika jiji bwina butu jituke babu mbwana nshine bakalenga bajitunga fa jibubikale ni mikenji twetu tusambuka mikenji aitwenze bumutu jibaso anyi bujika jiji mene bujika jiji buji muchinyi bujika jiji butu jituke babu jibujika jiji kai bujika jiji patu aifo bwalu bujika jiji ngwamba ni muntu ujika imwikala kumikenji ya muntu mukwabo bujika jiji ngwamba ni muntu ujika ikumikenji ya jitu nga kaji mbwalu bukolo bwa muntu kwamba ni meme njini bujika jiji na shama tunga bikala mama na kufete jifanda ajini bujika jiji kaji kujibu mikenji na shiji ya buloba idi yamba bwani matunga kayana mwakwenzi nukujenzele malunka yao kaji bwalu mwabe butu dinabo bujika jiji bujika jiji kai bwatwetu benankiliso tujibaso kusunsula mwabe u mbokumanye bujika jiji bwetu mukilisto Yesu kumpala kwa kwanji kubwela mubwalu ebu tujitwanji kuya tujitumana mukalenga Yesu Kilisto muyiki wende ni aba bantu bakufuma mukumwita buja muntu jitumana bamba nankusumu ndimo kwanji kubalulula baji bamba mumveso ewu amakumyasatune Yesu wakambila bena Yuda bakwita buja jijandi ngwambe ne mwabe ujumuyiki wa Yesu Kilisto ne bantu ababena Yuda bachivu bafuma mukumwita buja bumukalenga wabo kajiva dikiliso mwikala uyikila nabo musukumana bwana mbulelela bantu abambumbuga mubilele byabwena Yuda anyi bachiji momo bashala basomba kajibambane tokwita buja mukalenga Yesu anyi baka mwita buja mbwa bishima byakaji wenzanyi anyi baka mwita buja mbwane bakuje bakukutanyi anyi baka mwita buja mbwa chini baka mwita buja mene Kilisto ujiu mwana munda mwamichima yetu bokumwenane bantu abambanyita buja bulelela mene anyi kika Yesu mpinja ujubanga kuikila uteta bantu bendaba bajibabikiji bwana bayiji bafya ubateta mundo bokumona bunene bwadita buja jabu bwalu wakamanya na bobo bene Yuda badini kujiso kwa kuikalanga na mwene Yuda être un citoyen juif bwabu bobo kuikala mwene Yuda bakadini kujiso kwa bunu kati bamba ne twa kuita buja mukalenga Yesu Kilisto nongu tutangela yimpinja batu yaye kakese Yesu wakambile bena Yuda bakwita buja jijandine binu ashala mujijanyi nujibayiji banyi bulelela
misami kwa bubu Yesu muimanyi nanasho mwabausi katu akajikufika mbinje kukwabu kutu yaibo kumanye chena bwachana teto katu kumanye bwalu bwakajibupita mwabau nenu manye kabiji bwalu bulelele kajibobu bakumana kumuitabusha nungumwabeu chena mumanye bwane bakamuitabusha mbwa bikena kumona byakaji Yesu wenzanye bwalu bapungi nashimu bikondi bituje bapungi bajibitabusha Yesu anobu amalo kukema fajiba umvana nashimu mwabagambanda bajibajula bibombo bobo bayaye lubilu fajiba monene mwabagambanda ujimalu kansangu bobo bayaye lubilu kamwakaji kabiji bobo ababeni yuda katuyana bamenye bakamuitabusha Kiliso mumushindu kai mbwane Kiliso wakabayishanyi bakamuitabusha bwalu bwa anyi mbaka jibaje bakakutani anyi bakamuita kaji anyi bakamuitabusha muji Yesu Kiliso jubambile bwane binu ashala muji yidyanyi nenu ikala bayidi bani apa bidibi mwene kani Yesu wakaji uchelanga ne menshi bwa kuitabusha kwabo kakaji mwa kwamba jini binu ashala muji yidyanyi misami kwa bubobo bakitabusha Yesu Kiliso bwalu bwa bikenda kumona misami kwa bakitabusha Yesu Kiliso bwalu bakaja bakukuta kaji Yesu bwakaji nabo mbwane muntu yonso ujumuitabusha ashala muji jende nugu muji yiki muji buji shikaminyi ujubambile ne nenu manye kabiji bwalu bulelela ne bwalu bulelela ne bunu buji shikaminyi binu ashala muji janyi bulelele nenu manye bwalu bulelele ne bunu buji shikaminyi Yesu amba muji jane bwalu bulelele ne bunu buji shikaminyi wakutumbula bantu mputa bantu tuyayi mumvese muisatu bajibanda muna Kiliso bajibambane bakamukujumuna jine tujibana baabala fama katu akaji bafika ba muntu tone katataka ujuwambane neba nufe buji shikaminyi munyi ngwambane kaba kamanye chakitabusha bunna shibisami kwa bakitabusha Kiliso bwa malo kukema akaji wenza bakafanga bwane yeye ujiji ujubambile bwane binu ashala muji bwalu bwa yeye Kiliso ujiji ujubulelela Yesu ujubambane binu ashala muji kuchibangi dilu jijaka jini nzambi jijaka kujumuka muntu wakaji Kilisto binu ashala muji janyi nenu manye bulelele ye ujubambile bantu ni meme njinjile njibulelele Yesu jubulelele bubobo bashala mu yeye bakaji mwa kuikala ni bujishikaminyi kaji mbindi mwabe u Yesu bujishikaminyi kaibwa kaji usukwambila bayiji bandi bujishikaminyi kai bujishikaminyi mbwane tuwa kumbuka kumalu au mpinje tujumu malu mafya bujishikaminyi mbwa tuwa kumbuka mumalu yetu abena Yuda pinje tujumu malu a Kilisto malu mafya Bumu to kwamba ne budi shikaminyi menabu mbwa kuikala tumona muntu munjile tumufendanye budi shikaminyi menabu mbwa kuikala tubenga mikenji ya jitu unganya ni budi shikaminyi budi chini muntu yonsu mwena Kiliso ujini budi shikaminyi bwa kusungulula bwalu bubi ni bwalu bwimpe mwena Kiliso baju mwana bwalu bubi kena witabuja mwena Kiliso baju mwana bwalu bubi ujini bwa kwamba kuleje chijubulelele budi shikaminyi mujibena Kiliso en quoi consiste notre liberté chrétienne budi kajiji bwetu bwa bena Kiliso buji muchini buji mubulelela mwena Kiliso kena mwakumwana bwalu bubi ushala mupo wambane to ndi liberté wa mwena Kiliso ngwa kwamba bwalu bulelela chileje lunji mwa kwamba na shina kumva bakwabu kwetu bambane église au milieu du village église kuikala munka chimwa muso abu kabwen lumu lwimpe kalwena ne mwabo kwamba ne fanka chinashu buji lumu lwimpe na bumbwa kwamba bulelela une église ne peut pas être neutre bu église wakaji kuikala neutre kwamba ne kuikala fanka chi Albert Lukusaka akaji kufa bu église wakaji kwa kala fanka chi fa musoko kimbanku kakaji kufa
Bwegelezi wakati kuikala panga chifa musoko. Martin Luther kakati kuimana munjile ukeba bujikajiji bwa abantu. Bwegelezi wakati kuikala panga chifa ngwambane ekelezi keno mo kuikala panga chifa musoko. Bwalu bwa mumukanda wa Timote ujuamba chini. Timote mwibidi chapter mwisatu mvese jikubini sambo mbujuambane jijanzambi jijini mujimu wa kuisha ni kulombole ni kulongolola bantu bandi bwikala baka ne chishiki mubulelela binu amanya bwalu bulelela ne bunu fa bujishika minyi binu amanya bwalu bulelele ne bunu fa bujishika minyi ne wikala na nye tutangle tetu bena Kristo na sha mumiabe itujitwenza mijumu netu mwana bantu bikala banyanga bintu byajitunga tuchina bwa kwamba netofa ngamba nunkwewu neba yaku ngamba no wakubwela kana mumalo wa chijiji mumalo wa politiki au maisha kalaka tutwajila bubu wakutukwata na umubufika fano amanya bwalu bulele ndi mwana bantu mpinje babungi bajibajila nujinujila bwano bantu kampanda batokusungula batokutuma mu parlement muchisumbu wakutwa akwila kabenda benza malo kadinwa kusungula bantu bajikaba yibama nyanzambi binu kala nusungula bantu bajikaba yibama nya Kristo nujinwele menjine bantu abuni banu akwila ani bana betu ndi ngamba bwalumbu lelela ndi mvuluka bwana muchikondo kampanda kwa kadi mu profeta mukwabu mwambi wa nzambi munu mu Amerika wakamba jendene jini ne bavumbikilane William Marion Branham wakamba ne bwende yeye wakajigushinga bwane kongre wa Amerika wakajikule tentene benankiliso bwalu bwa benankiliso payabu ni benza mujimu ni dichina janzambi nebele mikenji yiji mikala ikwachisha bantu nebele mikenji yiji kwachisha bantu bwabobu kuikala ne ditalala ndinu vesho chileje lututu mwana kwetu kwaka kukongo fayiro alo malu amasungula nuyaye kusungula bantu bajikaye bayibamanya bulelela bajikaba yibachina nzambi nukuva yaya buba yaye kwele mikenji lwalo kunukenesha bantu banyi bajiba butujibwa anu bwa kufanga kumanya bulelela fano amanya bulelela ne bunu fabujishika minye fano amanya bulelela ne bunu fabujishika minye Yesu Kristo juamba bwana bulelela buji kuikala ne bujishika minye kuikala mu bulelela kwamba bulelela ho mwana muntu kampanda anyi mumwaba utujitwikalangana kakwena muntu mwakulu kungelele mukenji ujikawuyi mujichina janzambi meme kuitabu ki bulele c'est ça la liberté chrétienne kamena mwakungambele ne une église au milieu du village nkwamba ne katwambi bulele lanyi évangile ke na kuluseka lumu luimpa bujibu naulu mbwa kwamba bulelela bujibu tupa bujishikami bulelela bujibu leja munya bulelela bujibu leja njila mwimpa nungu butu jinabu Kristo wakasukwambila bantu abu bwana bashana mujijeni ki mujibu lelela bwalu yeye ujibu lelela nungu batu jibu lelela tujini bujishikami patu jine bulelela bujibutu peshe bujishikami jiyeji jitu kwachish jitu sankish jitu jundish mujina ja Kristo mkalengo wetu amen bana betu tulomba inzambi tudikonshigdilu tulombele jitonga jetu tulombela betu bonso badi basama na kupete mena bana betu bakwabu bamene tubalombele nzambi tulomba tato nzambi mukalengo wetu tulwalo kumpala kweba bwalu bwa we uji nzambi mwimba bwebe simbwalu bwa ujutu leje bwalu bulelela mbwane twetu tuikala mujijebe bwalu batuju mujijebe jiji tufa bujishikami bwalu tubem nika kwena muntu babuloba nansha jitunga nansha bantu bajika bayijishinga ne bujishikami
kadi budishika minyi butu jibasombo kuikala mumikenji ijimikala ijundisha bakwabo budishika minyi butu jibasombo kuikala mumikenji ijimo kuikala ikwachi jitunga jetu budishika minyi butu jibasombo kuikala mumikenji ijikwachi kabidiekeleze weba mwishi mwajulu ni jiba taske dile tatu bwalu bwa ujutu yishi mubikondo ebi kwachisha bantu be ba mwana mwa kumanye bwalu bwempeni bwalu bubi kusungulula kabita buji mikenji ijika yikujijebe kadi mukenji ujumwikala utumikele jijebe kutumikele toni banene bajitunga kudi kutambu bwimpe kadi tubitumikile anu mujijebe jiji mubulelele nyumo we batu lombole tatu kadi tulwalo kabijimbinje bokulombele betu bonso badi basama chanze chebe chikala kujibu ujimanyi badi basama sama a malaria bantu badi basama sama a cancer ma beji mashile shilana tatu wetu amba jija bonzambi bwebo bondo fibo tutu shiyegeleze webo mwishu mwajulu ni jiba bolo ekeleze mulelele ngujika yumwene ka kumesu ewe ekeleze wuju wewe kilisto mumanye bwase abamba jibangita buju mubulelele tutu bashe mundo machanzo chepe tatu wetu butukunu munyi tutu shemukalenga wajitunga jetu jakongo mundo machanzo chepe omupeshe menshi omupeshe lungai amano makulombola bantu bebe mubulelele mbwalu batu jubabanye yewe jumema na mubulelele nonku bulelela ne butupa budishika minyi popa mutwetu nenda kabidi ne bulelela ne bufile buchika minyi unda mwachitunga jetu tutukulomba nongu tatu ikala mukalenga wetu tuikala bana bebe ana mujene jakiliso mukalenga wetu itaba jibene shijetu katata kujiye jumanyi mokuno lamo bwana wenu kanu lenduki bokuimana kumpala kwa butumbi bwandi ni disanga dinena kanu chilema bo mukalenga Yesu Kristo kala butumbi ne bukol ne bunema kunuji lelo mu bikondo bionse tone chendelele amen yepo anu lame anu sambe nunko netumve musambu wa kutangala kanawo anu umwa ukabiji